Hoda ijebe sabba danang dhamma danang jinati. Sadhu. Te ju ju aro ekbar bekkunore. Te ecche ami Bindasora Borondi adamot 5-12 dijet Kothin Sibor Dan obatte jar. Kothin Sibor Danot amme paralle jadon sidu lare lare gurinei. Te amiyo thik sanne jai jukkol olong, ikkunu sidu mane Kothin Sibor Danot jebong. Te ittun olode 1 kilometer moto durot amar mondiran. Sate amar iye bike age ready, loge mo driver je age. Jer aste aste gurinei onek hiju adamor gabucche, singucche, atbucche, ja agon guro gara buro bek jadon. Hi, bye bye. Bye bye. Mondirot jotte? Oi, oi. Accha, mondirot jer bekkune. E jane iye Kothin Sibor Dan olode bojore ekbar gurinei lak pai. Jekke nahi bhante dagi 3 mas jabot hinang hoide o dorana poredi. Sei jekke nahi o bangibek, sei poredittun durinei hinang hoide e jane Kothin Sibor Dan suru oi. Te ikku jagai jagai adame adame e jane Kothin Sibor Dan porer. Te thik sanne ama adamodo ei bojor mane 5 nombor dijet mane Kothin Sibor Dan obatte jar. Sate mui mondirot juni jange oi, bekkani update ekkan ekkan guri dim mui, hi hi soler, hi hi no soler. Te bhante dagi lecture tebo, dhormo lecture, te nanakkan dan dokkine tebo. Onek jagattun adamme paralle, jara nahi dhormiyo, dhormo manon, Buddho dhormor mane jara iye bichej goron, ba jara nahi bej guri dhormo bhokto agon, tara onek jagattun ebak, sate punyo guribekki. Te thik sanne amiyo jebatte jai jukkolor. Bye bye, bye, mondirot jatte. Bye bye. Lare lare guri ada docchon. Te amiyo eji ratte guri. Dan guriye ejo dan gora dotton, dan iyot onek kiju dan patro agon amar. Ei se dan patro hinang hoide nana jone tenga poije dan gotton. Te iyot degir ami bekkani. Pot no pai, ekka jam botton dan denat. Obot dire aste guri ama polla dele ami dibong. Jolli mado puro gammoj. Hom noi, 1 kilometer adi jana. Jai hok, nije ekkena porishrom guri palle sen olode danor poripokko oi. 1 kilometer durine adi jana hom noi bai. Ei bejeregune puro gammon. Aste aste gurinei manuchun gather odonne. Te iyot onekkun dan patro agon. Se dan patro unot jar je icche, jar jedukkun di pare, di pare. Iyot olode amar bohut puroni puroni buro senior citizen agon. Iye. Hokkon olo ecchocchi? Balokkon olo? Adha ghonta already. Eh? Ar memory tha puribo do, memory lage do. Kapi boron kalmo. Tasin. Kum khata boi katso khan muthi na hetiang program hi mo. Oh. Chuan rilru thianghlim deuhin ti thu ro kapi. Oh, rilru kha thianghlim thina biakin a lo kal chuan. Oh. Ka lom lutuk o. Degir ami iyot onekkun hi nang hoide amar ei je mane sroddha bhokti guriye Buddho dhormo maniye mane tara bekkun ecchon ege ege. Onekkun hi nang hoide ami degir. Hokke ecchot be? Sipai, oi, sipai. Most senior hi nang hoide amar primary school-or headmaster elo, amar dangu Lokkidon monoi. Ei ye tayo ecche bejerabo. Ottur durottun eja pore, 1 kilometer adine eja pore. Te ibet toma duty? He? Oi, oi, gom oye. Onek daniyo samogro aste aste gurinei ejer. Te seni ekkan ekkan mane degangor mui tomare. Te annaj guri bhikkhu songho moncho debak. Jekkene tara moncho debak, sekkene ami tarattun dhormo lecture suni pebong, nanakkan dan dokkineni ami tarare gojebar sanye sujug pebong. Gom do madam, ho? Ama madam-e ecche. Mizoram Bhikkhu Sangha ki? Sadhu, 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 sadhu. Ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ. Ponchosil loi purelong, Ponchosilo porbo ijebe sej oi gelogoi. Te ikkunu ei poredi amar nanakkan danor pala ebo, sini ekkan ekkan gurinei mui update dibar chesta gorongor. Hoda ijebe sabba danaṃ dhamma danaṃ jinati, sabba rasaṃ dhamma rasaṃ jinati, sabba rattiṃ dhamma rattiṃ jinati. Bek danor siye dhormo dan sorboshrestho. Bek rojor siye dhormo roj ibe ottun gom. Bek rottonor siye dhormo rottono ibe ottun bej gom. Bekkune song gurinei ekkena sadhubad di sode. Sadhu, sadhu, sadhu. Sabba roga vinimutto, sabbe santabba vajjito, sabbe veramatikkanto, nibbuto ca tuvaṃ bhava. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbada. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Sadhu, sadhu, sadhu. Di, ekka bej bej guri di, buccho, sukro hara di di no pabara. Ho, lare guri, ekdom lare guri, ho. Ejebe pandal-lo full oye ami. Sanne dok dok guri ai de, iye ikkunu, iye pas dakko jalloi amar lare guri. Benne pabbabo sejona poredi Belle madanot iben main danan amar Kothin Sibor danan. Ei se Kothin Sibor danan ikkunu goda pandal-lo bidire jone jone gode gode mane iyot dan dokkine dedon, dan dokkine gotton. Dibe dan patro bana oye Kothin Sibor danotte. Ei se dibe amar ei seba committee manuchchune tara gurodon. Dan do, dan do, dan do, dan do. Siyen hi? Buddho murti. Buddho murti. Buddho murti iben olode. Function ikkunu sej oi gelogoi. Function sej ona poredi ikkunu jagorotte jelloi lare lare guri huji mone. Te ami ecche onek hiju punyo hamilong. Ecche Kothin Sibor Dan sej oi gelogoi amar 5-12 digit. Te onek onek duro jagattun ecchon. Iye ami jei pari jidukkun nahi manuj iyot millon ni aide. Aje do bekkun do degei no parongor. Te hone hile ecche sette jadi gurinei jo jebar chesta gotton, ek dagi duro durottun agon, hintu jo 7:30ttun bej baji jeyegoi, jai hok, jo jettur pare, jo ejo sagor somoy age, duro duri jar jegunor aje, jo aramse guri jei paribekkoi tara. Te jai hok, degelung mui tomare amar detail program an, ecche 5-12 digit Kothin Sibor Dan oi gelogoi, sen bekkan mui bekkunore highlight dilung, bekkun degelung. Mane aja gorim ei video bo tumi gom peba ba hinang hoide dole mon di seba bilinei iyen bekkunore ejar age. Jai hok, aro ekbarot bekkunore sadhubad dinei bekkunotte mui bor magi dong. Bekkune suge thakko, bekkune gome thakko, bekkune mongole thakko.